Chista è la custioni. Sidd'è cchiù nòbili ni l'arma suppurtari li culpi di ciunna e li saitti di la ngiuriusa furtuna, o mpugnari l'armi contra 'n mari d'affanni e risistennuci dàrici fini? Mòriri, dòrmiri e nent'àutru. E c'un sonnu mèttiri fini a lu duluri di lu cori e a li milli subbugghi naturali chi la carni ricivi. Chissa è na fini di disidirari a manu junti. Sì, è ddocu lu mpidugghiu, pirchì ni ddu sonnu di morti quali sonni ponnu vèniri na vota chi n'allibbirtamu di stu ntricu murtali, n'ha fari addimurari? Eccu, lu scrùpulu chi renni la svintura accussì longa. E dunca, cu vulissi suppurtari li zuttiati e l'abbuffuniati di lu tempu, lu tortu di lu tirannu, la ngiuria di l'omu superbu, li spàsimi di l'amuri disprizzatu, l'addimurari di la liggi, la nsullenza di li càrichi ufficiali e lu disprezzu ca lu mèritu pacinziusu ricevi di li vastasi, quannu si putissi iddu stissu dari abbentu cu na punta di un pugnali? Cu, stancu, vulissi purtari trusci, jittannu jastimi e sudannu sutta lu pisu di na vita, siddu non fussi lu tirruri di qualchi cosa doppu la morti, di lu scanusciutu paisi dunni nuddu viaggiaturi fa ritornu, chi mbrogghia la vuluntà e vulunteri ni fa suppurtari ddi mali chi già avemu, chiuttostu chi ricurriri ad àutri chi scanuscemu? Accussì la cuscenza ni renni tutti vili. E accussì lu culuri naturali di lu curaggiu è rinnutu fraccu di la pallida ciamma di lu pinzeru, e l'imprisi di granni autizza e mumentu pi sta ragiuni travìanu di lu cursu e pirdennu p'ansina lu nnomu d'azzioni. Ma calmati ora, la bedda Ofelia, ninfa, da li to orazioni sunnu arricurdati tutti li me piccati.